1, 2, 3. ¿Quieren abrirlos? ¡Sí! ¡Abramos todos! Madre huevo, ¿dónde estás? Aquí estoy, aquí estoy. Gallo que vivía muy feliz cuando el sol aparecía. Bartolito cantaba así. Madre huevo. ¿Dónde estás? Aquí estoy. ¿Cómo? La gallina va. La bataraza, la bataraza, ¿dónde está la gallina bataraza? Huevo, ¿dónde estás? Aquí